Oke, ini kelanjutan dari video saya yang satunya tadi, yang ngecek troubleshooting video yang tadi. Pokoknya ini tadi sudah saya buka, ada bautnya di sini, saya buka, dan ini bagian dalamnya amplifier mobil sebenarnya sama, ada power, ada inverter, ada tune control. Yang membedakan dengan power yang ada di pasaran atau power yang kita gunakan di rumah adalah inverternya, karena trafo yang kita pakai di rumah, ampli yang kita pakai di rumah kan pakai trafo. Kalau ini pakai inverter karena dari aki 12 volt dinaikkan menjadi tegangan simetris sesuai yang dibutuhkan oleh amplifiernya. Ini sebelah sini blok inverter, dan ini blok amplifier, dan di sebelahnya sini blok tune control atau bass treble-nya atau low pass filter, high filter ada di sini semua input. Ini ada 3 blok inverter, power, dan juga tune. Ini jarang rusak tune-nya, yang sering ya inverter sama powernya. Oke, begitu saja penjelasan saya tentang blok dari amplifier ini. Selanjutnya untuk memperbaikinya ada di video selanjutnya. Jangan lupa subscribe dan like dan komen. Oke, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.